groceries , groceries , kuidas on eesti keeles , nagu toidupoest tellisin tellimuse , toiduained . Oh my god , ei , kas siin on vaja palli või ? Appi , kas ma näen välja nagu äge daam või nagu liputaja ? sa tead , kuidas ta kodus kritiseerib kooke ? jaa , ma tean , ma elasin ka kodus . on üldse puid Ameerikas või ? väga mõnus sulps . nagu erandi . tere hommikust! Kes teist vaatasid minu eelmist kolimisvlogi, siis me jätkame põhimõtteliselt täpselt sealt, kus eelmine video jäi pooleli. Selle vahega, et ma veetsin vahepeal 10 päeva Itaalias ja nüüd olen tagasi. Ja mõtsin, et kohe võtan kaamera välja, et teiega natukene catch upida. Täna on laupäevane päev, ma eile ärkasin kell 3 öösel, et jõuda 10 tagasi Eestisse ja terve päev lihtsalt rottisin tühja külmkapiga, ma olin nii läbi. Ainus asja, mis ma suutsin ära teha oli, et ma käisin, pesin pesud ära oma isa juures, sellepärast, et mu pesumasin, kas ma rääksin sellest eelmises videos, ma ei mäleta, mu pesumasin ei ole konditsioonis, kus seal saaks pesusi pesta, ta vajab natuke sügav puhastust ja ma ei jõudnud selleni enne reisi, nii et ma pesin nagu ühe laari pesus eile ära ja see on kõik, mis ma tegin. Tellisin endale nagu, no, groceries, kuidas on eesti keeles, nagu toidupoest tellisin tellimuse, toidu. Ma tellisin toidu omale, aga nagu toidupoest, toiduained. Ma tellisin toiduained endale koju, mis täna hommikul jõudsid, nii et ma on tunne, et mul nagu mingi väike grip on elul, aga no, mu korter on suhteliselt messi. Siin on nagu mu mingi kohveras ja esik on suhteliselt hullus seisus. See on nagu katastroofiline, aga sellega väga hea. Ma pean tõdema, need 10 päeva Itaalias. No, ma olen ikka väga räsitud nendest. Ja seda sellel põhjusel, et ma jäin täpselt päev enne seda reisi haigeks ja haigeks nagu väga haigeks. Nagu nii haigeks, et ma sain antibiootikumid enne igaks juhuks kaasa, mida ma õnneks ei pidanud võtma. Ja ma olin suht nagu mingi pool reisi haige. See juhtus sellest minugu jaanuaris ka, ma ei tea, mis õnne on minul haiguste reisidega. Juh, ma siis olin nagu enne nii stressis, et see pinge langus sellega, et ma lähen reisile, tõi kohe nagu kõik pasa pinnale, mulle meeldib öelda, kui ma haigeks jään. Ja tänu sellele või pigem siis selle tõttu, mitte ainult ei tunnud ennast pool reisi füüsiliselt halvasti, olin nagu füüsiliselt ülikurnatud, sest stressi Itaalias oli 38 kraadi iga päev. Ma tulin Eestisse, mul on nii meel, et siin on jahe, aga lisaks sellele läheb mul alati nagu füüsilise haigusega vaimne tervis ka nagu paigast ära. Kuna me seal nagu ülipäeval sõitsime autoga ringi, siis ma olin nagu iga vaba hetk TikTokis, ma olin üli nagu ingliskeeles on hea sõna indulgent. See ole kohal, vaid see lihtsalt nagu tarbid kõike, nagu täielik brain rot. Ma olin pool reisi, mis endiselt see oli kõik väga tore, see oli vaffa, ma sain tööst eemal olla, ma sain nagu täieliku keskkonnavahetuse, aga ma tunnen, et ma olen tagasi ja mul on palju asju, mille kallal töötada selleks, et saada ennast nagu vaimselt ja füüsiliselt samasse kohta, kus ma enne olin ja kus ma tegelikult tahaksin olla. Me alustame tänast päeva väikese pilatesega. Me Roomas saime väga palju kõndimist, samas me pidime ka väga palju autos istuma, lennukis istuma, ma olen igalt poolt kange ja mulle nagu pilates meeldib just selle poolest, et kui mul on vaja nagu kuidagi vaimselt ka sügest resetti, siis see toimib väga palju paremini ja minu lemmik pilatese youtuber, kelleks on Lottie Murphy, just uploadis Back to Pilates routine. Nii et ma vist end seda. Ma reaalselt panin selga need samad riided, mis ma võtsin reisile kaasa selle mõttega, et äkki ma teen trenni, kui tegin jo. Ma olen suht kindel, et mul oli mingi korona või grip või midagi nagu hullu. Ja miks ma olen sellest kindel on sellepärast, et sellest ajast saati, kui mu mandlid ära lõigati, ma hakkasin trenni tegema ja normaalselt sööma. Ma ei ole enam haige, mitte ainult ei olnud ma nagu kaua haige, vaid mul oli nii halb olla ja kõik teised reisil leid ka haigeks. Ehk tõenäoliselt oli midagi nakkavat. Oh my god, ei, kas siin on vaja palli või? Ei! Mingi ühe leidsin veel ülilaheda ja siis sul olid käeraskuseid vaja. Siis ma just võtsin 2 veepudelit ja tegin nendega, mis tegelikult töötas suht hästi. Aga lihtsalt nagu, kui ma tahan kodus teha, siis ma tahan teha kodus ilma equipmentita. Me teeme 27 minutit. Me lähme all in. Just that little bit of self-care to feel restored and reconnect. Oh, my God, how's your rhythm roll down? Oh, my God, and then we ask back, and I was like, wait, I was just checking that nice tabletop truck. You got for me? Feeling how her hamstring is today.
As you take it back to that downward face, take that right leg back through the wall behind you. Fuck that. Maybe your left leg. Putting shin off. Okay? Oh my god. Appi. No niin, ma käisin tekin ühe korraliku everything showeri, sest ma olin juba karvane nagu ahv. Ma väga palju shoppingut Itaalias ei tein, sest ma tõest üritan minimalistlikult omada asju. Aga ma olin otsinud oma õiget värvi maikat, sest maika on mu top kõige kantumasi üldse. Ja ma leidsin Uniqlost sellise rohelise maika, millel on nagu built-in rinnahoidja, mis on üli pehme, üli mõnus, ehk ta nagu ei venisid nii palju välja, pluss ta näeb ilus välja, pluss on see ilus naiselik lõige. Ma olen väga excited selle üle. Need on minu uued lemmik basicud. Kell on nüüd 6 ja ma panen oma asju kokku, et Vikiga minna rappa. Sellepärast, et ta on praegu ajutiselt Eestis jälle ja ma alati üritame kokku saada ja catch upida. Ja see kord me kuidagi mõlemad olime samal lainel, et tahaks täägi nagu linnast välja saada. Mul oli seal reisil siuke sensory overload, et ma tunnen, et nagu metsa minek. Ja me plaanime ka ujuma minna, nii et nagu loodusega reconnecting on täpselt see, mida ma vajan. Nii usinalt töötad nagu tõeline film school graduate või kuidas su kohta peab siis ütlema? Magister ju. Jah, ma filmikooli magistrant. Jah, täpselt. Peave, sa tõed Vikiga ujuma ja siis sujud siin samas ja ta käib seal teises otsas. Muidugi ta käib teises otsas. Ma ujun tubale. Jõudsid minu nii kahega korraga. Ma ei ole väga hea ujuja. Nagu väiksele kujuja. Ma olenki, ma olen nüüd aru saada, et ma olen water sign. Eks sellepärast, noh, nagu... Skorpion on. Ma olen maa. Ehk minu jaoks vesi on üli nagu... Ja mul on alati siuke reborn tunne. Mul on see täpselt metsaga. Ma tunnen, et mul on mingi rohelus ja see. Ehk kuna siin on seda kõike, siis mina saan ka meile mõlemale. Nüüd võtta, kui ma kolida tahan, siis kõik on mingi minu ookean järgi. Mina võtta Santa Monikasse. Mul on mingi hei, mul see merest või ookeanist on nagu suva. Ma tahaks just mägede poole minna ja nagu puude lähedale. On üldse puid Ameerikas. Ma tunnen ennast juba nagu Viru raba täielik nagu regular või kohalik. Ja mul oli nii hea meel, et täna Viki ka siia tuua. Suvisel ajal see oli absoluutselt väga mõnus sulps. Ilmalik kohutav, kui me siia sõitsime nagu top 2 kõige hullemil, millega ma elus sõitnud olen. Me jõudsime siia ja kõik taevas läks selgeks. Vikerkaart oli, see oli väga mõnus. Mina tegin oma kiire sulpsu, Viki tegi terve trenni, nagu ma saan aru. Kas sa soovid kommenteerida, kuidas jäid rahule Viru raba kogemusega? Täiesti uskumatu. Ma arvan, ma ei ole siin reaalselt aastaid vist käinud ja ma tegin selle erakordse... Nagu erandi või? Erandi. Et hüppasin nagu täiesti sisse, sest alati on see, et ta juukseid naisena märjaks teha. Ja siis hakkas nii lõbus, et ma ei tule ära ja ma lihtsalt jäingi hüppama. Ja põhimõtteliselt Maria tiris mind sealt ära. Ei reaalselt, me oleme seal ja Viki ja mingi oota, peaks peakat hüppama. Hüppab peakat, see mingi oota, mis hüppeid veel on olemas? Tähekest mingi selja pidi, igate pidi kõik hüppad said tehtud, aga see oli nii mõnus. See oli nagu aktiivne meetup meil. Minu arust me peaks igaks selleks hooajaks leidma eraldi selle nagu... Ja talvel peaks mingi talvasi olema. Istume, cozy. Just. Oh my god, jah. Okei, meil käib kõva brainstorm ja me nüüd jätkame. Tere hommikust! Põhimõtteliselt ma olin jõuksis täna ja võtsin veel üle pika aja siis Bulgaaria käärkükid ette, onju. Ja mul käisid tussisööjate podcast taustal, nad on nagu nii hea jõuksi oma minu mõelest. Üli tihti on see, et ma teen mingi harjutust ja siis see nii naljakas, et ma pann nagu pooleli jätma. Või hiljuti mul oli nii, et mul oli see ovulatsiooni nagu süda paha vaata, iiveldus. Ja siis ma muidugi panen juhuslikult nagu järgmis osa, mis mul pooleli on, sest ma kuulan nagu järjest alla poole neid. Ja siis see on osa sellest, kus Miki räägib, kuidas ta 4 tundi järjest kettis, sest ta sai kala kogemata. Minu tänane kogemus oli väga eriskummaline, sest teen mina oma Bulgaaria kükke ja ma kuulen oma enda nime.
Ja saat aru, et nagu, ma olin veel mid rep reaalselt ja ma, noh, muidugi ilmselt kõik pooleli vaata, kõik hantlid maha vaata, toota, kas ma kuulsin õigesti, et ma tagasi ei kerinud reaalselt. Ja siis nagu, kohe kui ma oma nime kuulsin, ma olin nagu, no nii, Maria, raud kilp peale, sest siit tuleb mingi roast äkki, sa pead olema valmis kõigeks, on ju. Aga siis sealt ei tundi isegi roasti ja nad lihtsalt, nad rääksid nagu, kuulake, see on... kommentaatorid osa. Ühe tunni peal täpselt. Nad rääksid mingi heidist ja fake followeridest või mida iganes. Ja siis ma mõtlesin, et bitch, I made it. Nii et sellised hakkas minu hommiks, see oli väga vaffa. Mina ja Anna oleme kogunenud siia minu laua taha, mina hakkan oma classic snacki sööma, kuniks Anna vaatab, kuidas ma söön. Enne kui te mõtlete, Maria, mida ma pakkusin talle snacki, ta ei tahtnud. Ma ei tahtnud snacki, sest ma olen söönud nii mitu päeva järjest. Snacki. Hommikusöögiks. Kodujuustu kooki, kus sees on ka peanut butter ja peanut butter ja kirsid ja nagu see annab selle magusa isu täituvasa terveks päevaks. Palun kirja natuke tagasi. Kodujuustu kook. Ja sa blenderdad kodujuustu, siis paned muna, mingi vanilja, suhkrut ja siis põhimõtteliselt peanut butterit, siis paned lihtsalt ahju selle. Ha, teed nagu siis... ette siis vä? Ei, ma teen hommikul, see ongi... Hommikul reaalselt küpsetad. See võtab ahjus nagu 20 minuti. Ma teen kõik muud tegevused sellel ajal ära, issa hakkad sööma. Vaata, meil on hea retsept kohes ja vlogi. Välge, et ma ei loo kasuliku sisuna. Aga... No nii, koos oleks see läbi. Läks väga edukalt ja nüüd ma teen omale lõunasööki. Pelmeene. Hei, mõned asjad ei muutu kunagi. Ma lähen näohooldusesse üle väga pika aja. Ma ei tea, kuidas teil on, aga mul on alati nii, et nagu päevad ajal enne päevi on niguni perses on ju näonahk, aga siis nagu ovuka ja selle folikulaar ajal on tavaliselt üli clear. Ja praegu on mul see aeg, mul peaks olema väga clear. Ja mul, okei, kaamera teeb alati paremaks näo, kui tegelt on, aga mul on nagu mitu nahaalust punni, mul on siin veits ummistusi. Ma ei tea, kas te näete, siin on täpselt samamoodi, üks mingi nahaalun on siin üleval. Nagu palju on ummistust ja ma tunnen, et ma olen tsüklis nii heas kohas, aga ikka mul on mingid probleemid, mis tähendab, et potentsiaalselt neid saaks nagu, noh, see võib asi võibolla toodetes, harjumustes, mis iganes. Ma informiid ja mul on igakord siuke kõrdi turas selline äkko vibe peale seda. See lõuna on nagu nii mitte eeskujulik, aga see on mu top laisapäeva lõuna. Taldrik köögivilju, siin võiks tegata olla rohkem, võibolla ma lõikan kurki. Ja pelmeenid! Good stuff. Ma otsustasin minna näohooldusesse tõuksiga, sest on täpselt siuke maa, mida nagu autoga on loll sõita ja kallis parkida. Ma otsustasin panna oma trenchcoati, kuna õues on juba veits jahedam. Aga öelge mulle, miks ma ei suuda trenchcoatiga kunagi otsustada. Kas ma näen välja nagu äge daam või nagu liputaja? Ma ei ole kindel, kas asi on selles sallis. Aga võibolla asi oli sallis, ausalt öeldes. Okei, nii pole tegelikult nii hull, aga nagu trenchcoatiga mul on alati see, et kust läheb piir detektiivi ja daami vahel. See on jälleks sõnud, et ma olen nii palju pikem. Ei, see on hästi, see on hästi. Ma istun siin juba mugavalt oma voodikese peal. Kuidas sa mu näonaha seisundid praegu enne meie hooldust hindaksid? Nagu ütleme 10-pallisüsteemis. No, ma annaksin sulle 10-pallisüsteemis praegu 8. Sellepärast, et... 8? Päris hea skoor! No on, sellepärast, et tegelikult on teha ilus, tal ei ole unetust. Kõik on selline... Noh, mina näen sugest mõnusad kerget jumed, sära, mõned üksikud. No näha on, et sa oled suve nautinud, on ju. Oh jah, jah. Mõni üksik väike sellel tunnikene on, aga see ei ole midagi hullu. Aga mis sulle tundub, mida me nagu teha võiksime? Inimesed alati küsivad ka, kui ma käin, et mis hooldus sina said, Maria? Nii et mis sa täna mõtled? Ma arvan, et ma teeksin sulle täna ultraheeli puhastust. Et no kindlasti me teeme sellise arsti põhjaliku pesu. Jaa. Ultraheli koorimisega me teeme sellise asjad, noh, mehaaniline koorimine on selle juures, on ju. Plus siis ma kasutan seal mitseraal vett ja see mitseraal vesi siis nagu selle spaatli abil natukene nagu sügavamatest naha poolidest ka ja ta natuke aurustab sealt nagu ka natuke sellest mustust, mida sinna kõik välja on, noh, kogunenud välja. Mul siin nina peal on juba kogunenud valmis. Jaa. Ja siis sellist hästi põhjaliku niisutust ja vanuseid massaaži ja... Ja massaaži saab kaidilus alati kõige paremat. Ma juba kodus neile näitasin päiksevalgusegas ka, mis seis on. See on siis enne, vaatame pärast hooldust ja siis ma näitan nagu homme. Siis kui ta on vaata kõik nagu tavaliselt peal ööpäeva on kõige parem värk, nii et...
minu tänase reede viimaseks errandiks oli minu recycle'i boksi uuendamine. Ma ei mäleta, kas ma oma kollimisvlogis rääkisin sellest või mitte, aga mul oli ülipikalt dilemma, kas tuua oma riided müüki või mitte. Ja ma otsusin tuua ja enamus kaupa läks nagu mega kiiralt ära, nii et aitäh, kui keegi teist ostis. Kõsõnaga väga update, nüüd sai sujuvalt minu boksist minu ja Anna boks, sellepärast, et siit kõik need riided on Anna omata või mitmed oma jalanutsi ja kõige ägedamad on vist need sambad, mille üle ta isegi kõige uhkam on ja arvab, et võib kõige paremini minna, millega ma nõustun. Väga trendy jo. Nii et meie boksis saab back to school shoppingut teha. Vaata, me naarsame ka, et see on talviseks nagu ülikooli peoks või gümna peoks või midagi on. Ja. Texas on meil nagu mõlemad. Meil on H&M omad 15 euroga, mis on ülikoolid. Ma olen Lanna seljas neid näinud, need istuvad ülihästi. Ja siis meil on Levi's omad, mis on küll natuke kallimad, aga samamoodi väga klassikalised, miks mitte kooliks. Ja teate, siin on isegi müügil minu gümnaasiumi lõppoutfit. Pärast 40 euriga. Ma ostsin selle mingi 120-ga. Ostke ära keegi. Võibolla peame selle lõpetamise hooajal panema. Või kui mingi jõulupidu saaks ka minu mõelest läbi sellega. Ma sain oma boksiga ühele poole, aga ma ei saanud vastu kiusatusele natuke ringi vaadata siin Tatari tänava recycle'is ja palun vaadake, mis saapad ma leidsin. Nagu need kahjuks. Või õnneks, ma isegi ei tea, on liiga väike suurus, nagu nad läksid jalgaga, ma ei saaks kõndida nendega. Aga palun hääletage, kas mul on vaja täpselt sellised saapaid sügiseks. Nagu see punane on veits liiga ergas, ma tahaks veits tuhmimat, aga minu mõelest see on kõige lahedam jalanu, mida ma elus olen jalga proovinud. Ja kui see saab nende Adiform superstaaride sarnase tagasiside, siis ma ei postita enam ühtegi vlogi. Tere hommikust, möödas on nüüd natuke rohkem kui 24 tundi, isegi kätte on jõudnud pühapäev. Ma tuli meelda, ma pidin teile väikse naha update andma, nii et siin see on ma just tegin oma hommiku skincare'i. Jällegi ma olen seda eelnevat materjali näinud, ehk ma ei tea, kui palju seda näha. Aga need väiksed nagu spotid, mis me puhtaks ka saime, ilmselt, et need jäljed nagu esialgu jäävad näha. Ma olen täiega rahul, murest on tunne mu nahk nagu tunneb ennast palju värskemana. Ma ostsin mõned nagu professionaalsed tooted sealt salongist ka. Ma muidu eelistan odavama hinnaklassi tooteid alati, kui on võimalik. Aga siis mõnikord, kui ma tunnen mu nahk on ülialvas seisus, siis ma ostan need nii-öelda kallimad tooted peaaegu nagu kuurina, sest need töötavad väga hästi, need lihtsalt maksavad mingi 50 euri purk. Aga minu pere tuleb täna minu koju soolaleivale. Eile ma olin mingi tund aega poes, üritades nagu välja figurida, mis süüa teha, sest meil on palju meil on inimesi. Meil on 15 kasvanud inimest ja üks laps. Mis on täpselt siuke maht, et nagu ma ei tee igapäevaselt süüa sellisele seltskonnale. Ma muuhulgas tahtsin proovida ka Liisa Pärnpuu kausi koogi retsepti. Ma hakkan seda kohe tegema, nii ma saan anda teile kohe laivis nagu update selle kohta, kas see toimis või mitte, aga ma väga tahtsin teha seda. Ehk meil on menüüs makaronisingi salat, siis on üks värske salat, tomati, mini nende mozzarella kirsside, spinati ja kastmetega. Ja ma tahtsin algselt teha lõhäröst saiu, sest see on meil alati nagu kuidagi kombeks pidupäevadel, kui on nagu hommikupoolne. Aga siis ma ei viitsinud lõhe osta ja fileerida valmis teha nii, et ma ostsin hoopis pasteeti. See on sellised pasteedi nagu toastid, mis on soolased. Ja siis see kook. Ma arvan, et peaks olema ok. Laura ütles, et ma ei peaks muretsema. Minu kausikookid on valmis minema külmikusse. Vaadake, kui lahe nagu, oi, siin pole näha, aga need maasikad on nagu laotud külje peale. Minu mõelest, et nad nii head välja, aga pinge on peal. Pinge on peal, sest mitte ainult ei ole mu pere suur, vaid me kõik oleme räiged magusarmastajad. Meil pole üht inimest peres, kes on mingi magusele mulle mikasi. Ei, kõik võtavad alati miinimum kaks tükki kooki. Nii et sõpast ma tegin topelt koguse. Ja kuna me kõik armastame magusat, siis meil on kõigil ka väga kindlad arvamused seoses kookidega. Minu isa on esmajoones see, kes nagu alati annab sulle 100% ausa review selle kohta, kuidas asi maitses. Ma juba hakkasin seda vlogi lõpetama ja mul tuli meelda, et ma ju ei annud teile kunagi update'i, kuidas mu soolaleib läks. Nii et järgmine päev meil on siin otse osaleja, kes käis Maria soolaleiva üritusel. Tere tulemast osaleja, kuidas te reidid üritust? Aitäh, üritus oli imeline, väga maitsev elamus. Kõik. Ja toit, nagu, ma ei tea, toit ei tõesti hea, ma ainult sõima ju. Ja jutustasime ja tutvusime suure korteriga ja kook tuli hea, aga ma ei vahustanud vahukoort piisavalt, ehk ta oli natuke nagu vedel, nagu puding, aga tegelikult oli väga maitsev. No ma rääkisin teile, et mu isa on kõige karmim koogikriitik ja tema ütles, et see on hea. Taki, aga tal olid parandused, aga ta ütles, et see on hea.
Ah! Ei kiitnud! Kas sa tead, kuidas ta kodus kritiseerib kooke? Jaa, ma tean, ma ilasin ka kodus. Arvad, et tegelikult ole ei meeldinud, või? Ei, ta meeldis ikkaga nagu... Aga, no siis on ta, kus see on topis. Aga tal olid ikkagi minu kommentaarid ka. Sinu õunakook on topis, aga tal olid ikkagi kommentaarid ka. Ta aga ainult värskust sitrulist mingi. Ta oli mingi, võiks... Ta üritas olla üli sõbralik, sest ma ütlesin, et ära ütle ühti kalbu sõna, ma hakkan nutma. Ja. Ma hoiatasin teda. Aga Mart koguvõttes võis seal õnnestunuks lugeda küll. Jaa, aga koorige sinna kas sidruni või apelsini korda. Vaata, mulle ei meeldi, kui on mingi... Mulle on magus elamus ja see on mingi sidrun. Lõpetage ära, üldse ei sobi. Mulle ei meeldi. Mulle ei meeldi, kui on niimoodi. Ka Marju oli piisavalt, see oli hea, nagu praegu siis majanduslikus seisus neid Marju maksid. Marju maksid palju ka. See oli väga hea. Nii et läksid see mulle meeldis väga. Ja biskviit meeldib isegi natukene rohkem kui see pese. Mõrreldes Pavlovaga. Jaa, mulle meeldib biskviit rohkem, ta on pehmem. No mina ei kannel, ma hakkan nüüd nagu küpsetajaks, sest ma väga nautisin hostimisrolli. Martsu tuli mul välja. Jaa. Tuli küll. Ja ma tahaks seda epic õunakoogi retseptist, ma tahaksin seda teha selleks tuleb sügiseks. Vasti. Sest nad tõid mulle nagu soolaleevaga kingina oma ajast neid õunu ja pirne. Millegi see oli? No see on selline sümboolet kingitus, aga tegelikult kasvasid oma ajas. Jah, aga need on ülimaitsud. Ja oh my god, ma sain uue taime, ma pean teile näitama. Ma olen nüüd põhimõtteliselt ikkagi päris housewife, sest ma sain oma enda päris taime. Ja ma ei tea, mis selle nimi on, aga mulle öeldi, et see ajab juured alla. Et siis teda võib istutada potti, ta on selline nagu pikaks kasvab. Ja ümmest see on nii nunna, mul on tunnet, et nüüd mu korterist sai kodu. Mul on idee. Siia sisse me võtame taim ära ja me teeme siia suure tiramisu suupühapäevaks. Oh my god, või sangria! Ja siis kõik... No mitte, et ma karsklan. Mingi nagu jook ja siis kõik joovad. See on nii fun ja mul oli väga hea meel ja nagu ma ütlesin, see on nagu chill ja tore, ma ei pingutanud üle, aga nüüd mu korral oleks iga nädala vahetus midagi huvitavat küpsetada. See on minu sügise challenge. Kui te märkate, siis jah, Anna on mu selja taga, ta teeb tublisti tööd seal, kuni mina lõputsen. Tõmbame otsad kokku, selles vlogis me ei jõudnudki asjada organiseerimiseni, sest mina ei ole selleni veel jõudnud. Ma võtan eesmärgiks nüüd iga nädala vahetus natukene vaevana selle nimel, et ma saaksin setup ennast siia uude korterisse. Olge tublid, meil on nüüd vlogidel monteerija Laura Rannaväli isiklikult, nii et loodetavasti tulevad need nüüd tihti. Näeme teie järgmisel nädalal. Bye. Ei, järgmisel kuul. Mida? Siis kui tuleb uus vlog. 올so miks Laura nii lahe kott on? What's in Laura's bag? Vaadake, kui väga sisu sellel on. Nagu iga oh my god, aga see ei tundu eriti praktiline. It's so, vaata, mina roastin Laura kotti. Vaata nagu ma vaata siis püsti. Jah, ma näen. Iga kord on Laura mingi uus üli fancy bag. Laura on nagu see tädi, kes tuleb külla, sest on iga kord nende küll jägedad kaasas. Mis sul siin on? Mis see on? Kas sa kott, see on clean. Kas ma saaks ka sellise? Kirjuta neil. Ei, kas sa kinkisid mulle eelmise, et äkki sa võid mulle uue kinkida lihtsalt?